Fáilte go dtí an Féidir Leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn, tá chlár speisialta nniu bunaithe Mhaigh Cuilinn chun de na Gaillimhe. Féach arún I Mhaigh Cuilinn, táimid ar an bhóthar N59 ag tíocht amach ó Gaillimhe I dtreo Conamara. Féach Mhaigh Cuilinn an mapa. Féach an bictúir seo, taobh a do lámha clé, tá Mhaigh Cuilinn 50 bliain ó shin, agus taobh do lámha dheis seo Mhaigh Cuilinn inis, nach iontach an pictúir é. Seo cloginn speisialta taobh muid an sépéal Mhaigh Cuilinn. Tá seirbhís tacaíochta le fháil ó Ferbert Pobal Mhaigh Cuilinn, suite an ársúil Mhaigh Cuilinn. Féach ar bhlean teanga Mhaigh Cuilinn. Nach bhfuil an tá dearg linn bhfuil ceir scoil den scotha gcuine Mhaigh Cuilinn, scoil mhuire, scoil níomh Chomhain Tuiríní, scoil níomh Bríde Tullaigh Cain, is scoil mhaile nua baile nua. Éisteagaí le Éanna agus Maria ag shéinnt ceol álainn dúin, má sibh a fáistí. Is mise Éanna, is as Mhaigh Cuilinn, mé is maith le Maigh Cuilinn fedal. Is as Maigh Cuilinn, mé tá Maigh Cuilinn bliain a d'aois. Bhíonn féasta sráide gcuin cuile bliain Mhaigh Cuilinn, le chúna dé dtiocfaidh sibh chuig ar féasta sráide an chéad uair eile. Ban an cuile gcuine sult as an lá sin le rince ceol is spórt is sprí. Bhíonn cuile ísgrúpa le feiceáil ann, idir ógus éastas iad ag spaltan Gaeilge. I rith an féasta sráide álainn seo, bhíonn daoine difriúla le feiceáil ag damhsa, ag shéintt an ceol, ag baint sult as ar gcúltur, is ag spalpa an Gaeilge go flúirseach.
an Féidir Leat damhsa. Aniu táid ag dul ag rothaíocht i dtromabhócháin Mhaigh Cuilinn. Fáilte go dtromabhócháin Mhaigh Cuilinn ó bláithín, aoine, ciaráin agus íomar. Díotaí bose go dtromabhócháin I Mhaigh Cuilinn. Is mise aoine. Is mise ciaráin. Is mise bláithín. Tá muid ag dul thús go dtí páille aniu, tar linn. Tá mé marmh leis an seas, tá an grian ag scoilte na cloch. Tá mise ag tógás na gansaí. Mise freisin. Seo é an puirte, agus bheadh ar na mullainn guaite. Éis leis an cuach. Tá na mullainn guaithe sin háil sa spidéal, Ciarán, idir seo agus an spidéal. Éis leis an cuach. Tá mise ag fécinnt ar an raig tíre. Seo í an puirte. Álainn. Tá capall álainn sin. Cináit? Álainn sin. Agus seoach beag freisin. Tá sí bhád wein. Seo hí an phortach hús I dtromabhócháin. Níl foic le clostal ach na héine canna agus na beach freisin. Tá tarcóirí amach ar an puirte. Beidir go sé gearr amóna, Ciarán. Mar cheall go ga ina duine siarón obair inis. Beidir go sé sin na gearr amóna. Chá bhain si letrachas an sin. Gaoi agus món. Go deas. An gloisin sibh an cuach. An gloisin sibh na beach. An gloisin sibh an álainn. Agus an bó. Tá mullainn buíocha hálainn sin sa spidéal, agus tá páille just tí san sin. An bhfuil tú sé dul chomh fada le páille? Tá. Bhfuil tú tarseach anis? Níl. Bhfuil tartart? Níl. Ó níl? Ó go maith. Cén fear bhain tú díot de gheansaí? Mar bhíon grian ag taithnú. Go maith, go maith. Ok, so leanart so. Tá do drithar agus a drifar imethe. Nis tá tánach í beaga hálainn sin freisin. Tánach í beaga. Seo dí an capall álainn. Bhí muid ag féchan ar níos luúthe. Agus an seochain beag. Tá siad go hálainn. Tá siad cos leis an scanán into the west an rud éigean. Nach bhfuil si just go hálainn ar fad. Nig gur í scanrún is. Féach.
Daoine seo mo ag obair ar an bortach. Na héana canna go fóil siad go háil in ar fad. Agus seo thugaí na páistí. Sin cos le bheith ar an bram is te hin gáile. Cén fá dugann si kick dó? Mar gáilinn sé an deire don bhóthar. Deir an bhóthar. Agus sa ráislinn na bhaile a ríist. Slán Ciarán. Feic me sa bhaile hu. Is bra lumsa an rothaíocht. Is taobh amsra ionta é. Tá ochras an damhsa. Tá tarth ionta armsa. Master bhfuil dinner é. Come on, feici muid. Slán. Slán inis is gur Míle Mhaigh Cuilinn a bheith léinn inniuh. Tásúla gcuin go dtiocfaidh sibh ar ais le haghaidh an chéad chlár eile an Féidir Leat.